Horlama ve uyku apnesi üzerinde çok durduğumuz bir rahatsızlık. Sadece burun ameliyatı olmak ya da sadece küçük dilin kısaltılması uygun olmayan hastalarda tedavi seçeneği olmayabilir. Bu yüzden damak bölgesine küçük dile müdahale yapmadan önce mutlaka hastaların ayrıntılı flexible endoskopik muayenesinin yapılması, beraberinde de muhakkak uyku testini görmek şart. Şimdi biz burada yapay bir horlama ve uyku apnesi yaratmaya çalışıyoruz. Hastamız deviyasyon ameliyatı geçirmiş ve bu deviyasyon ameliyatıyla beraber küçük dilinde de işlem uygulanmış. Şu an burnundan genizine girdim hastamızın. Nazofaringisindeyim, geniz bölgesindeyim. Burnundan nefes alma var. Burnunu kapatacağım. Horlar gibi yap bakayım. Burnundan nefes al. Tamam. Şimdi retrofaringel bölgeye baktık. Burnunuzdan nefes alın lütfen. Şimdi retrolingual bölge, yani dil köküne doğru gideceğim. Ve dil köküne doğru iniyorum. Şu an dil kökündeyim. Şimdi yine horlar gibi yapalım. Şimdi alın burnunuzdan nefes. Alın. Dil kökü çok hipertrofik.